Salut tout le monde. Aujourd'hui on va à chapitre numéro 15, 16, 17 et 18 de Chainsaw Man. Je les ai pas encore lus et on va les décrire avec vous les viewers et les abonnés. C'est parti. Chapitre 15 intitulé Le 8e étage sans fin. Chasseur a chassé les démons au péril de sa vie. Tout en gagnant le sourire. Une vision inquiétante. Ya, ah, je l'ai. Ah, waouh, ah, il flotte. C'est parti pour la bagarre. Ah, non, non. Pauvre fou, tu as eu si peur de moi que tu t'es resté fiché dans les airs. Gahahahaha. Pas du tout. Non, c'est mon pouvoir. C'est mon fantôme qui l'a attrapé. Ton fantôme? J'ai fait un pacte avec le démon des fantômes. En échange de mon œil droit, je vais me servir de sa main droite. C'est pratique d'avoir un pouvoir invisible. Alors à qui? Il y a un morceau de chair du démon des armes. Aucune réaction notable, ce n'est pas lui. Je vois. Bon, allons voir à l'étage. Ça ne te dérange pas de parler de ton pouvoir à une inconnue? Vous allez me supprimer, c'est ça? Il sera plus facile de coopérer si tu connais mon pouvoir, tu ne crois pas? Mais sois tranquille, je garde mes meilleurs tours rien que pour moi. Vraiment? Et si je te dis que je vais faire la peau à la petite, qu'est-ce que tu comptes faire? Arc! Range ton arme, je peux t'étrangler n'importe quand. Oh! Waouh! Je ne peux pas le coup de toucher. Ce serait fort dommage, alors essayons de bien nous entendre. Tôt ou tard, je finirai par le bouffer. Oublie ça, elle me doit encore un baiser. Tiens, un problème. On vient bien de monter du 8e au 9e étage, n'est-ce pas? Ouais. Et on est encore au 8e étage. 8e? Tu sais pas compter ou quoi? La ferme, je vais vérifier. Je vais te changer en steak. Encore? Quoi? Je me ferais bien un steak moi aussi. Arrête! J'ai rêvé où tu as descendu les escaliers à l'instant, hein? Ah! Kobeni, rappelle-toi ce qu'on a dit, tout va bien se passer. D'accord. Elle réessaye. C'est une blague. C'est pareil pour elle aussi. Ah! Aki, qu'est-ce qui se passe? C'est le coup d'un démon, je suppose. Ah! Kobeni, attends-nous là, hein? Il y a une chambre de l'autre côté de la fenêtre. C'est bien ce que je pensais. Ah! Et aucune fenêtre ne mène à l'extérieur. On se retrouve à chaque fois dans la pièce d'en face. On ne peut plus quitter le 8e étage. Faisons le point sur la situation. Un démon nous coince au 8e étage sans que l'on puisse ni descendre ni monter les escaliers. L'ascenseur n'a pas l'air de fonctionner et on ne peut pas sortir par les fenêtres. Même en passant par le plafond, on reste au 8e. C'est parce que Power a tué le démon de tout à l'heure. Il a dû se servir de son pouvoir avant de claquer. C'est toi qui m'as dit de le tuer, sale menteuse. Impossible, le pouvoir d'un démon disparaît avec lui quand il meurt. Non, quand il meurt. Aki est le morceau de chair. Il ne réagit plus du tout, même pas un petit peu. Ça voudrait dire qu'on est tombé dans un piège. C'est la première fois que je vois un démon monter un stratagème pareil. Mais si les gars d'en bas se rendent compte qu'on ne sort pas d'ici, les autres Devil Hunters viendront nous sauver. On n'aura plus qu'à prier pour que ces derniers ne se fassent pas avoir comme nous. On va tous mourir ici. Nous allons tous mourir de faim. Tiens bon, Kobeni, tu es devenu Devil Hunter pour que ton frère puisse aller à l'université, pas vrai? C'est pas comme si j'avais eu le choix. Mon père veut que seul mon frère aille à l'université parce qu'il est intelligent. Bon, il m'a forcé à travailler. Je n'avais que deux options, faire le trottoir ou devenir Devil Hunter. Moi aussi, je voulais aller à la fac, mais je vais mourir ici. Regarde ta tête. Sale démon, je ne vois pas ce qu'il y a de drôle. Kobeni, les démons se nourrissent de la peur des gens. Je ne fais qu'entrer dans son jeu, mais j'ai peur. Aki, qu'est-ce qu'on fait? L'horloge de la chambre elle est à 8h18 depuis tout à l'heure. Tous les horloges des autres chambres sont aussi arrêtées. Il est possible que le démon ait figé le temps sur tout le 8e étage. Si c'est le cas, personne ne viendra nous chercher. Trop cool, ça veut dire dodo illimité. C'est pas le moment de blaguer. Tu sais qu'on pourrait rester ici pour l'éternité. Peut-être bien que oui, peut-être bien que non. Réveillez-moi quand vous le saurez. Un si bon lit, ce serait dommage de ne pas dormir dedans. Je devrais plutôt remercier le démon. Et il s'endort. Il s'est endormi. No stress, chapitre 15, fin. Mon Denji adoré, c'est l'heure de se lever. Le courage aux pieux. Waouh!
Shensuman, chapitre 16, intitulé Un nouveau goût. Vous avez trouvé un moyen de vous nous barrer. Pas encore, ça a l'air compromis. Pendant que tu dormais, nous avons rassemblé des vivres et mis en marche l'électricité. Il restait un peu de nourriture dans les affaires des résidents qui ont quitté les lieux. Pour être honnête, on est tous un peu en panique. Aki est encore en train de chercher le démon. Je lui ai dit de se reposer, mais il ne veut pas m'écouter. Arei voulait donner un coup de main à Aki, mais là il s'est enfermé dans une chambre enroulée dans des draps. Kobenya a pété les plombs, elle a essayé de boire l'eau des toilettes et s'est évanouie. Et pour ce qui est de la posséder, pour voir qu'est-ce qu'elle a fait. Comme on a eu temps à tuer, j'ai réfléchi à un moyen de gagner un prix Nobel. Si je reçois un prix Nobel, les humains seront à mes pieds. Et ensuite, je m'en servirai comme tremplin pour devenir Premier ministre. Je veux voir les humains souffrir. Par conséquent, je commencerai par augmenter la TVA de 100%. Je vois pas ce qu'elle a de bizarre. Ouf, ça me rassure. Nous allons tous les trois veiller sur Kobenya et Arei. Toute seule, je peux même pas faire une pause toilette. Kobenya au lit. Allez, une dernière clope. Vous ne faites que vous reposer, c'est pas drôle. Si Aki tient tant que ça à trouver le démon, je ne vais pas me gêner. Un peu de nicotine et hop, c'est bien d'être dépendant. Moi, je veux vivre en me reposant sur quelque chose. Et c'est la même marque que Tête de Chignon. Vous savez, c'est moi qui ai fait connaître le goût du tabac à Aki pour la première fois. Tu fumes pas, Aki? Ça fait pourrir les os. On va bosser ensemble, tu ferais mieux de t'y mettre. Je ne compte pas suivre qui que ce soit ici. Pourquoi t'as choisi la police? C'est pour tuer le démon, des armes, pas vrai? Les bruns, les ténébreux qui s'engagent chez nous le font tous. Pour la même raison. Juste parce qu'on est les seuls à avoir la main sur ces morceaux de chair. Les Devil Hunters ne vivent jamais bien longtemps, alors pourquoi ne pas fumer? Je ne mourrai pas aussi facilement. C'est bien. J'en ai marre que mes partenaires claquent avant moi. Ah! Quoi? Va voir ailleurs une seconde. C'était quoi ça? La copine de mon dernier partenaire. On a souvent des problèmes avec les familles quand on perd quelqu'un. Ils ne peuvent pas se venger sur le démon qui a tué leurs proches, alors ça tombe sur moi. Je me dis que ça fait partie du boulot de Devil Hunter. Qu'est-ce que tu fais? J'ai collé discrètement un chewing-gum sur les fringues de la fille qui vous a frappé. Hein? Œil pour œil, dent pour dent. Ce n'est pas votre problème, c'est moi que ça a énervé. C'est pour ça que je lui ai rendu l'appareil. Bien fait pour elle, elle va continuer à vivre sans se rendre compte qu'un chewing-gum lui colle à la peau. Ah! Ha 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 ha. Mon maître disait toujours que les Devil Hunters que craignent les démons ne sont pas les plus forts, ni les plus courageux. Ils ont peur de ceux qui ont une case en moins. C'est pour ça que tu vivras longtemps, Aki. C'est de moi que vous parlez si vous ne mangez pas votre tofu. Hautes amandes, donnez-le-moi. Tiens, une cigarette. Sans façon, je ne veux pas que mes os pourrissent. On va rester longtemps tous les deux, ça me ferait plaisir de te voir fumer. Une seule alors. Ce sera la seule cigarette que je fumerai de toute ma vie. Himeno, il vous reste des clopes? Hélas non, c'est ma dernière. Alors donnez-la moi. J'ai pas le choix, on dirait. Un baiser! Espèce de lâche, c'est un baiser indirect ça, ferme-la. J'ai une mauvaise nouvelle. Vous vous rappelez du démon qu'on a tué? Ouais, c'est moi qui l'ai tué. Non, qui l'ai tué. Il est en train de devenir plus grand. Je croyais l'avoir tué. On est vraiment coincé dans cet hôtel. Je n'ai jamais vu une forme pareille. Qui est ce démon? Humain. Je vous propose un marché, stupide humain. Il cause. Un marché, tu dis? Donnez-moi l'humain qui a pour nom Denji. Son cadavre aussi. Je veux le dévorer. Si vous faites cela, je ferai sortir tous les Devil Hunters. Vous repartirez sains et saufs. Faisons un marché. Denji. Mangez Denji. La folie qui pousse au meurtre. Chapitre 16. Tue étrange. Kia. Wark. Chapitre 17. Tuer Denji. Ark. Non. Haha. Haha. Ha. Boucle-la, Aki. Ton renard devrait régler ça rapidement, pas vrai? Conne. C'est bien ce que je pensais. Le renard ne vient pas.
Cet endroit est complètement coupé de l'extérieur. En plus, le corps de mon démon est à Kyoto. Alors mon fantôme va s'occuper de ton cas. Aïe. Ouille. Ah. Aïe. Ouille. Ah. Ah. Merde, il a grossi. Inutile. Ce que vous voyez n'est pas mon corps dans son entièreté. Mon cœur n'est pas ici. Il n'y a que mon estomac. Mon point faible ne se trouve pas au 8e étage. Si vous voulez repartir d'ici en vie, un pacte avec moi est la seule solution. Bof, de toute façon, même si vous me tuez, rien ne dit qu'il vous laissera sortir. C'est faux. Ce démon a parlé d'un pacte et vous vous en souvenez. Ce mot a en réalité beaucoup plus de sens que vous ne le croyez. Lorsque l'une des parties respecte sa part du contrat, l'autre se doit de respecter la sienne. Dans le cas contraire, c'est la mort qui l'attend. Ce qui veut dire que tuer Denji nous fera effectivement sortir d'ici. Himeno, il faut le tuer. Dès que ce sera fait, on cherchera une solution quand on sera dehors. Si ça continue, tout le monde va mourir de faim dans cet hôtel. Même la loi reconnaît les pactes entre un démon et un Devil Hunter. On doit accepter sa proposition. Le démon a l'air de vouloir éliminer Denji. Sa mort doit lui être bénéfique. C'est pour ça qu'on ne peut pas accepter son contrat. Pour moi, ça se tient. Mais moi, je suis pour qu'on le trucide. Quoi ? Je dois sortir d'ici si je veux présenter mon prix Nobel. Tu mourras pour mon Nobel. Les démons ne sont pas de pacte avec les possédés. Si tu tues Denji, il n'aura aucune obligation de nous renvoyer dehors. Quoi qu'il en soit, personne ne tuera Denji. Les Devil Hunters ne tuent pas, ils ne tuent que les démons. Pfff. Et si on jouait au sumo maintenant qu'on a le temps? Dans tes rêves, t'as même pas hésité quand il s'agissait de me faire la peau. J'ai faim. Aki, tu dois bien avoir un plan pour se tirer d'ici, pas vrai? En admettant que le démon nous dise la vérité, il est invincible. Je n'ai pas non plus l'intention de tuer Denji, mais on va vraiment finir par mourir de faim à ce rythme-là. Si nous ne trouvons rien, je me servirai de mon sabre. C'est hors de question. Si tu peux résoudre le problème, rien qu'avec ton rasoir, pourquoi tu ne le fais pas? Même si nous devons être à court d'options, nous n'utiliserons pas le sabre. Mais si on doit en arriver là, Denji, tu devras mourir, d'accord? Mais elle n'est plus là. La nourriture qui était posée sur le lit a disparu. Il ne reste plus rien. Comment? Tu as tout mangé. C'est pas moi, c'est Denji qui a tout bouffé. Tu crois qu'on ne t'a pas démasqué? J'ai compris. J'ai enfin compris. C'est de la faute de cette possédée si l'on reste coincé au 8e étage. C'est forcément ça. Mais c'est faux, n'est-ce pas? Du calme, Kobeni. Cette fille, c'est quand même les restes du démon du sang. Tu protèges la possédée. T'es au rang que nous sommes des Devil Hunters. Tu es de mèche avec les démons à rail. T'es un espion, c'est ça? C'est un espion. Jamais je ne m'allierai avec un démon. T'es un espion, je le savais. Oh là! Ah! Un cri. Vite courir. Waouh! Tuez Denji. Attends. Tuez Denji et donnez-moi son corps. Son cœur. Donnez-le-moi. Je me nourris de la peur. Des monstres piégés par l'effroi. Votre mort est imminente. Tremblez de peur. Craignez votre mort. Voyez la terreur partout. Je tuerai la tronçonneuse. Moi. Oui, moi. Le démon de l'éternité. En punch. Ouah. Non. Ouah. Donne-moi ton cœur, Denji. Je prendrai ta vie par la force. Cria l'immortel. Shensuman, chapitre 17, fin. On attaque le chapitre 18. Chapitre 18 intitulé Tronçonneuse versus éternité. Quelqu'un doit tuer Denji. Tuez-le. On ne va pas tenir très longtemps. Donnons-le à bouffer au démon. La situation devient tendue. On n'a plus le choix, Himeno. Je vais me servir du sabre. Himeno. Qu'est-ce que tu fous encore? Le sabre peut effectivement être notre port de sortie. Mais en formant un pacte pour l'utiliser, ton espérance de vie diminuera grandement. Aki a encore beaucoup de choses à accomplir. Désolé Denji, mais tu vas devoir y aller. Pardon Denji. Quoi? Me touche pas, bordel. Gahahaha. Meurs. Oh. Hein? Ce mec est une parfaite crevure. Personne ne le pleurera s'il devait mourir. Mais lui aussi, il veut tuer le démon des armes. Je ne peux pas battre
le démon des armes tout seul. Si je veux l'affronter, je vais avoir besoin de tous les Devil Hunters qui ont des tripes. Même si je dois amputer mon espérance de vie, je ne laisserai pas Denji se faire tuer. Power, t'es bien le démon du sang, pas vrai? Est-ce que tu peux arrêter son saignement? Le seul sang que je peux contrôler librement est le mien. C'est trop compliqué de manipuler celui des autres. Waouh! Même si cette tête de chignon s'en va, je n'aurai plus personne pour me faire à manger. Je vais essayer, j'ai pas le choix. Que faire? Qu'est-ce que je dois faire? À qui? À qui? Qu'est-ce qu'on te fait? Ce n'est pas de ma faute, c'est toi, c'est à cause de toi. Si tu t'étais sagement rendu au monstre, on ne serait pas là. Ça va, j'ai compris, je vais aller me faire bouffer. Dans ce cas, tout va bien, mais je ne compte pas me laisser faire. Si je parviens à buter le démon, mon baiser, t'as pas oublié, j'espère. Tu as trouvé un moyen de gagner. Ça va faire un mal de chat, mais je vais me changer en tronçonneuse. En tronçonneuse? Je ne sais pas pourquoi, mais ce démon a l'air d'avoir peur de ma tronçonneuse. C'est pour ça qu'il comptait sur des connards comme vous pour me faire la peau. Et ce démon, aïe, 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 ah, disait avoir eu mal quand je l'ai attaqué. C'est pourquoi je vais lui faire mal jusqu'à ce qu'il ne supporte plus de vivre. Je vais le faire se tuer de douleur. Une idée digne d'un démon. Tout le monde est choqué. Tu m'as couvert tout à l'heure. Je t'interdis de refaire une connerie pareille. J'en ai marre de devoir des choses aux gens. Si on sort de là, on sera quitte. Denji se lance dans le démon. Le démon l'avale. Il l'a fait. Denji se transforme en tronçonneuse. Ya! Waouh! Yark! Je savais, la tronçonneuse, j'ai toujours envie. Ya! Crève. Yark! On est reparti. Waouh! C'est inutile. Aïe, mon cœur n'est pas ici. N'est pas ici. Tu ne peux pas me tuer. Ah! Un démon. Ça sent mauvais. Denji va être à court de sang. Et quand ça arrivera, sa tronçonneuse se rétractera. Ya! Tu es plus faible qu'avant. Tu es pathétique, tronçonneuse. Plus assez de vie et de sang. Chapitre 18. Fin. On va se laisser là-dessus. J'espère que vous aurez aimé ce chapitre-là et on va se retrouver pour de nouveaux épisodes. Bye.